Bu sene Birleşmiş Milletlerin quruldığını 80 yıllığı şimdi böyle tayin etile, qutlana gibik. Amma hepisi bile ki, Birleşmiş Milletler Teşkilâtı bir krize geldi. Ve bu krizni çıqaran işte Rusiye gibi böyle cinayetçi devletler. Ve şimdi bütün bu uluslararası politikada eki düşünce var. Ya Birleşmiş Milletler Teşkilâtını yeniden canlandırmaq kerek, ya da keregi keregi yoq bunıñ, çünki bazı ülkeleriniñ yeni cinayetlerini toqtatmasına yeni fırsatlar bulunılmay. Çoq uzmanlar dediler ki, Qırım platforması Birleşmiş Milletler Teşkilâtını canlandırmağa yeni bir fırsat bere, çünki böyle toplantılarda Rusiyeni ve Rusiye kibi böyle agressiv siyasetini meydana ketiren devletleri nasıl toqtatıla bilir ve şimdi Qırımnı azat etilmesi mehanizmleri bulunsa, o zaman añlaşıldı ki, kelecek böyle cinayetlerni toqtatması da bilgili böyle mehanizmler peyda olacaq. O sebepten bu toplantı çoq iyiye keçti. Eminim, Qırımnı azat etilmesine çoq önemli bir isse qoşuldı. Qalanları hepimize bağlı, Ukraina devletine, Ukrainanıñ yanında birleşken yüzlerce diger devletlerge ve qırımtatar halqına da çoq bağlı. Bu sene Birleşmiş Milletlerin quruldığını 80 yıllığı şimdi böyle tayin etile, qutlana gibik. Amma hepisi bile ki, Birleşmiş Milletler Teşkilâtı bir krize geldi. Ve bu krizni çıqaran işte Rusiye kibi böyle cinayetçi devletler. Ve şimdi bütün bu uluslararası politikada eki düşünce var. Ya Birleşmiş Milletler Teşkilâtını yeniden canlandırmaq kerek, ya da keregi keregi yoq bunıñ, çünki bazı ülkeleriniñ yeni cinayetlerini toqtatmasına yeni fırsatlar bulunılmay. Çoq uzmanlar dediler ki, Qırım platforması Birleşmiş Milletler Teşkilâtını canlandırmağa yeni bir fırsat bere, çünki böyle toplantılarda Rusiyeni ve Rusiye kibi böyle agressiv siyasetini meydana ketiren devletleri nasıl toqtatıla bilir ve şimdi.